Kardom, pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju pon-ik tha. Karbi Anglong Live News Channel ahin pen patirpi ponsi Dongmukak ahavar pen nongnam kachethang klong Thong Nokbe College aphan Karbi Anglong Live ahin pen kangthir nei a college hok ponsi nong-e pi pajir pon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Labangso nong-e kipi kapajir pon along Thong Nokbe College Principal Dhananjay Daimari lapen abarim Dongmukak Town Chairman Biren Teron lapen Den Arong LAMPS Secretary Longsing Tokbi anparta Thong Nokbe College lo charli ariso ejang atum chetongdun. Halapu Thong Nokbe College Principal Dhananjay Daimari pen kaningje pon ke, bangso college aphan kangthir anong-e non pen phongni long ponlo pusi than pachini ponsi Karbi Anglong Live News Channel aphan kachoro alamthe pajirmi pon. I would like to thank both of all the News Live Channel and Karbi Anglong Live Channel once again. And my speech, thank you, everybody. Thank you. আমাৰ টকবি ডাঙৰীয়ালৈ অশেষ ধন্যবাদ থাকিল। এতিয়া আমি আমাৰ আজিৰ এই কোঅৰ্ডিনেটৰ কাৰ্বি আংলং লাইভ, তেখেতক মই আজি ৰেচপেক্টেড আৰু লগতে উপস্থিত আছে আমাৰ মুখ্য অতিথি হিচাপত আজি EM sir, ইয়াৰ লোকেল MAC Mahamaya সমষ্টিৰ তেখেতৰ টীম, তেখেতসকলে মানে বাহিৰত ফৰেইন কাণ্ট্ৰি যাব, কলেজৰ বাহিৰৰ মানুহ বা বাহিৰৰ সংগঠনৰ পৰা, সংস্থাৰ পৰা প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে এটা ৰিকগনাইজ পাইছে। হয়। Mahatma Gandhi, yes, this is second time. Last year, Government of India-ৰ পৰা আমি ক্লিনলিনেছ ওপৰতে আমি পাইছিলোঁ। আৰু আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কোঅৰ্ডিনেটৰ আছিলে কবি ৰখাংপি। সেই আমি এইটো ছেকেণ্ড টাইম, যিয়ে নহওক, আমাক বা মোক এনেকা এনকাৰেজমেণ্ট দি, আমাক এখন ৰিকগনাইজ দি, আমাক আনাদাৰ আকৌ কাম কৰিবলৈ, আমি যে আমাৰ মনত যিবোৰ চিন্তাধাৰা, সেইটো আগুৱাই লৈ যাবলৈ আমাক এটা ডাঙৰ প্ৰেৰণা দিছে বুলি মই ভাবোঁ। মোৰ কলেজৰ তৰফৰ পৰা মোৰ ধন্যবাদ থাকিলে। কাৰ্বি আংলং লাইভ আমাক আজি আমাৰ কলেজ কেম্পাছৰ ক্লিনলিনেছৰ বাবে যিটো আমাক বঁটা প্ৰদান কৰিলে, আমাক ৰিকগনিশ্যন দিলে, সেয়া বহুত ধন্যবাদ। সঁচাকৈ আমি খুব আনন্দিত হৈছোঁ আৰু মই আগন্তুক দিনতো তেনেকুৱাকৈ যেনেকৈ সমাজে বিচাৰিছে ক্লিনলিনেছ কৰি ৰাখিব লাগে, চাফা কৰিব লাগে, সেইবিলাক যাতে মই কৰি থাকিব পাৰোঁ, সেইটো মোক এটা প্ৰেৰণা, মোক এটা ছাজেশ্যন মোক আজি আগবঢ়াইছে, সেইটো মোক অন্তৰৰ ফালৰ পৰা মই বহুত ভাল পাইছোঁ আৰু মই সদায় মই ধন্যবাদ দিম কাট চেনেল এণ্ড আৰু এইখন ডকমকা, গ্ৰেটাৰ ডকমকা এৰিয়াৰ সমাজ, ইণ্টেলেকচুৱেল চবকে মই মোৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। এই এৱাৰ্ড, ৰিকগনিশ্যন তেনেকুৱা আমি মানে সেইটো ছেকেণ্ড টাইম। আমি প্ৰথমবাৰ আমি নেশ্যনেল ইন্দিৰা গান্ধী ৰুৰেল মিছনৰ পৰা পাইছিলোঁ, এই ছেম আমি ক্লিনলিনেছৰ কাৰণে মহাত্মা গান্ধী, government of India, সেইটোৰ পৰা আমি পাইছিলোঁ আৰু সেইটো আমাৰ second time. Physically আমি ক'ব লাগিব, মই আজি মোৰ লাইফত মই আজি প্ৰথমবাৰ ৰিচিভ কৰিছোঁ। বাছ, মোৰ কলেজৰ পাৰ্চেণ্টেজ 50.44%, 44। তে ৰিজাল্ট বেয়া নহয়, খুব ভাল। মুঠতে আমি যেনেকৈ ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াইছোঁ, শিকাইছোঁ, তেনেকুৱাকৈ আমাৰ ৰিজাল্ট আহিছে বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। কাৰণ আমাৰ এইখিনি কলেজত যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী এডমিশ্যন লয়, একেবাৰে দুখীয়া, একেবাৰে মানে যিবিলাক ভাল পাৰ্চেণ্টেজ পায়, সিহঁতেতো বাহিৰত গুচি যায়। আৰু যিবিলাকে মানে বাহিৰত গৈ এডমিশ্যন নাপায়, সেইবিলাক ল'ৰা ছোৱালী আমাৰ ইয়াত আহে। প্লাছ যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী এডমিশ্যন লয়, সিহঁতে হ'ল দুখীয়া ঘৰৰ পৰা, সিহঁতে না কিতাপ কিনিব পাৰে, না টিউশ্যন কৰিব পাৰে। তো সেইটো অৱস্থাৰ পৰা সিহঁতক আমি আজি সেই অৱস্থালৈ লৈ আনিব লগা হৈছে বহুত কিবা। আমি মুঠতে আমি ছেটিছফাইড, আমি যেনেকৈ ভাবিছিলোঁ এনেকৈ আমি ৰিজাল্ট পাইছোঁ। Pirthe along alir alon kedo kelang me-i lake langsun ta isonlo. Anparta inglong arlok kelir seng thengpi thengphrang heihui ta monit atum kejui kelang pen aning cheparong ponlong. Ahok, Karbi Anglong arlo kelang meme ason kejui dam meme langsun langroi langjeng along monit atum kedam pen penang an ning cheparong party kecho atum do. Sonsi kejui kelang adim kapachingthur ponji aphan Karbi Anglong Tourism Department pen prekjam ahavar along langsun kepamat kepalang me aphan sai keklem pon dolo. Lasonsi lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo ahavar along ta Tokolangso pu alangsun langmesen do. Laso along Karbi Anglong Tourism Department pen kachingthur asai amo kepamat kepalang meji aphan sai keklem kedam ta dolo. Lapen kejui kelang atum sitame arnivang ta bang suri suri amuluk atum kelang dam lapen lang kachinglu aphai dopikpik. Anparta Karbi Anglong pen angtan a-district Jorhat, Golaghat pen danglok penang akaprek ahavar pen kejui kelang bang do. Bonta isi ningduk meme alam abangke Tokolangso alangsun kejui kelang damji aphan aning kehang abangphu bangphi ariso ejang atum le do puvoiphit sitame akele tovar keheno langbung inghan ke-ong parpik pen ajok kejui atum dam un vangve sonsi mandet. Tokolangso alangsun kejui kelang damji aphan kedamtang aningkan Pivar Block atovar simar pilo. Bonta gari kethe kakardik ason mate kaike truck pen sangti akele karthang ajok tovar heno-etsi langroi ason mandet anpin khangjanglo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe kiding atum aphan rat atum kachiningri pon ke non puthot mesen atovar nangselampi asonte mesen pusi chiningri pon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.